Alhamdulillah, kessú bái boinainde sual goijjé, añí fanná hoddúr foijjé ki ham gorí, yiánoré incállah añár biography zanai aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media Anchor. Dec bidecót asé de Rohingya bái boinain bekkúnoré Arkan Times team or torfóttun tehidilor sáte dua. Alhamdulillah, añár biography ettú feti añár hálot onorá zanibálla kucíc goijjé, incállah añí andase step by step onoráre zanai aiccúm. Toi añár woton óiye de Nagihara cóor óiye de, ziyán Myanmar Arakan State Buthidaung Township Buthidaungor. Toi alhamdulillah, onorár dua loi, maa bafor dua loi, Allar hókum accíl, añí 2012 modde matric examination diba class pass ói bade, zibá niki Aikkaf University College hoilé hoó, yíanor modde asé Juani first year university, zibár modde first year university añár major óiye de BA History. Toi 2012 modde 10 class ói bade college Aikkaf University modde juani halotor modde 2012 modde añí modde complicate zibá niki Rakhine de Rohingyar bútore uggúa maramari óiye, maramari ónor zoriya añára Rohingyar fuaindólla buli Aikkaf University, héndilla Yonge University, beca beci college university ókkol Rohingyar fuaindólla bon gorí de asé. Halot loi ena andase 2 bosór foijjonto añí kiyót accílam, decór modde accílam, ziyán Arakan State, nizor maar woton, ziyán añár Nagihara zobin cóor. Híyanor modde añí ki goittám, private school hísabe fanná foraitám, ziyán niki Toyasong Hodiriya. Te íbar modde asé middle school, ziyán niki Alledin dare dahaitam. Te alhamdulillah, híyar bade añí ki goijjí, amotto zettót modde Aikkaf University zettót modde zai no farir, añárálla bon gorí di félaiye, añára hon halot óibo. Te añí asé ki goijjí, 2013 modde abbar, 2014 de 13 dormiyanor modde Bangladecór modde travel goijjí. Bangladecót travel gorí bade entu alhamdulillah, bout báiyainde sual goijjí de hondilla, tuñí 10 class pass óiyo, macállah. Te tuáñr certificate hó? Te añár certificate óiye de edda hoto asé, yar modde añár maa bafor nam, madrasar privacy hísabe raká giyé kiyólla, decór halot loi, zettót modde media line or modde asé. Te yián óiye de ekkán óiye de añár 10 class pass óiye de yián English translate, arekkán óiye de yián óiye de Burmese translate. Te yián óiye de 2013 modde asé, zibá computer training goijjí course area, computer certificate. Yar bade arekkán dekó de yián óiye de Aikkaf University modde táki borot asé, token za hoó de area. Yar bade añár major óiye de BA History, ziyán niki onorá nisottu dhakottu dekór. Yar bade héndilla aró beca beci añár document ókkol asé, ziyánot añár nam, añár namman bade añár maa bafor nam privacy hísabe raká giyé de kiyólla kessúr safety lla buli. Toi macállah, beci cúkuriya. Toi kessú báiyainde sual goijjí de, tuáñr dase añára education qualification zanibálla sai hoó dase onorá request goijjó, yián onorá dase añí step by step buzai, nizor tarif nize gorón cúndor no. Toi tuáñra sual goijjí hísabe zanai diba. Te alhamdulillah, beci cúkuriya. Te endilla morot asé, beca beci óde student ókkol de, mor cágiret ókkol endilla Bangladecor kemot asé, Malaysia asé, beca beci dec ókkolor modde asé. Te tarareyó beci cúkuriya gorí hámica. Te añárar ustad ókkolore beci cúkuriya, maa baforeyó beci cúkuriya gorí. Allah dase elóm foraiyé, elómor dase onorar maa bafor mehenotor zoriya Allah eddur foóñse, eddur asam diye, añárar teamor memberore beci cúkuriya gorí añí. Te iín óilde añár certificate eriya. Te onorá incállah sai dua goríba. Héndilla beca beci maa baf ókkol aijjó gorí nizor fuaindáre elóm forai kamiyabit foóñsaibálla, nizor koumolla ham goríbálla Allah de tarare hedayet douk, Allah tarare monzil moksud fura gorouk. Amin. Ar añára bái boin gura gura aiyí de tarare incállah elóm foraibálla, elómore cíkaibálla hámica sát dibo bóli aca gorír. Bangladecor modde aái baade héntu abar ki goijjí, ziyán niki Arob decor modde añí hon laccí, hon decót así, yián onorá becók zano. Toi dec yiánor modde alhamdulillah, Allaye foóñsai, yiánot beci beci cúkuriya. Toi Allah yiánor baade toi ehón añí ki ham gorí hoilé, alhamdulillah, onorár dua loi añára ziín niki Daidor Arkan Times member ókkol asé, tará miliyana dase añáre Arkan Times or modde media anchor hísabe zimmagan diye, alhamdulillah, zibá niki 2021 lóti cúru gorí aijja 2024-25 foijjonto golor goi. Alhamdulillah, onorá support goijjó, modot goijjó, onorá dua goijjó. Allah dase Arkan Times team or modde dase añáre camil gorí diyanot añárar murubbi ókkolore beggúnore beca beci cúkuriya. Toi ehón añí laccí ehón Arob decor modde ki ham gorí hoilé, ehónor time modde añí ki gorí hoilé dase, dec yiánor modde Arob decor modde private school hísabe fanná forai, ziyán niki añárar English, ziyán niki subject ókkol asé, subject line dase incállah ehón laccí ehón fanná forai halotot así. Toi ehón zibá niki 2012 modde 10 class pass ói baade ki gorá foijjé hoilé añárattún ekká zeto college university modde zai no farir, toi ki jobless ene endilla elóm 10 class pass ói baade college university modde bótti ói no farir. Héndilla beca beci fuain ókkol abar ki aiccé Bangladecor modde aiccé, ziyán niki International Islamic University, ziyán niki Sirangor elakar modde asé, onorá beci cá hoi fare. Héntu kessú fuain ókkol asé de, macállah, Turkey giyé, New Zealand giyé, Argentina giyé, héndilla German giyé, American giyé, beca beci dec ókkolor modde scholarship loi fanná foittó giyé. Lekin Allah dase mouka yián no de kiyólla añára dec, Arob decor modde agi giyé hísabe Allar hókum accíl. Toi añár biography endilla. Toi alhamdulillah, onorá añí beci cúkuriya gorí dase añáre Arkan Times or modde, team or modde mouka diye, cúzuk diye, koumor halotor uore, koumor perecani, sadness, endilla news ókkol, Endilla duniyar hálotor uore dase, alhamdulillah, añí dase ehón already yar modde jobs or modde así. Te incállah muúmikká añárálla dua goríba, onorálla dase hámica dua gorí. Aijja añárar mozlum bái boin ókkol hodún elóm sára ói giyói, elóm fori baade beci higher education goríbolla saileyó gorí nofarer. Toi ehón laci perecani hálotor modde hondilla hoilé, nizottú zettór modde zobin dec táki baade yó dec sára ói giyói. Toi elóm bec fori baade yó, elómor ekkán ziyán niki capacity, elómor ekkán higher education qualification asé, elómor ekkán ziyán niki koumottú ekkán elóm fori baade koumor ekkán hók asé, nizottú ekkán zimma asé de ki, nizor koumor uore ki soler ki noór, yiánor uore duniyar muúntu highlight gorón, nizor koumolla ekkán bála rasta báfon. Toi ehón koumolla hámica sáñt diyum, nizor koumor uzu abas tuli tákiyum, aij foijjonto, elóti more foijjonto. Alhamdulillah, toi baade ki goijjé óile añára dase, macállah, añár bái ó dase uggúa de, ki goijjé decór modde, añára duwá bái ó de ekí fúañti ekí class or modde fanná fori baade, duní bái alhamdulillah 10 class pass ói baade añí dase ehón macállah degree hásil goijjé ó de, íbar dase degree ó Yangon, Akyab University Yangon fúran goijjé diriya. Toi macállah, tañí dase ehón decór bútore asé, Allah dase añáre hefazot raikké. Te endilla aró gura gura bái boin ókkol ehón macállah study r modde asé. Te study r modde tákile ehón Arkan State or modde lorai soler de hálotor zoriya, tará education de duror modde stop ot asé. Toi endilla aró beca beci Rohingyar bái boin ókkol asé. Toi ehón laci asé de hálotor modde kessú beca beci life or dase face gora fore, ziyán niki muckilat ókkol eriya. Toi incállah onora yián modde support gorí zaiba, hámica sáñt diba, nizor koumor justice, freedom, right, safe zone olla de, nizor koumor azazi faibolla incállah hámica sáñt di zaiyum. Cúkuriya. Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.